Maynila na isuspender ang Sa penalidad. tao kung mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha nung hinabot pa sa lampag na magiging. Siya na anas kinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, lalaking tinakot ang karelasyon na OFW na iluluwas subuot ang mga sensitibong retrato, arestado sa entrapment operation digdi sa Naga. Mga street dwellers sa Naga, tinututukan kang City Social Welfare and Development asiman kan Public Safety Office. Earthquake swarm, namamatean sa primerong distrito kan Camarines Sur. NCF College of Teacher Education, maugmang sinabat ang panibagong academic year 2025-2026. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Yentras na nagrarani ang bulan kang Setyembre, nagpipreparar naman ang City Social Welfare and Development Office sa posibleng pagdakol na naman kan mga paralimos asin si mga badyaw na naglilibot sa sentro kan Naga. Uyang sa kuyang report. Bako lang ang mga deboto asin bisita ang mapasiring sa syudad ni Naga sa bulan ng Setyembre para makisumaro sa Peña Francia Festival, kundi pati naman ang mga naglilibot na grupo kan mga nakikilimos, mga badyaw, asin mga aki na naghahagad nin pagkakan o kwarta. Saro ini sa tututukan ngunyan ka City Social Welfare and Development Office. Sinabi ni Assistant Head Evangeline Manalo, nagkukondusir ang sedang opisina ng reach out operation. Sayang pinagtawan doon na mayo man subot problema na magpasiring sa syudad, alagad dai magparahagad sa mga nag-aaragi asin tulos maguli sa sindang mga lugar para mayo naman mahiling na nagtuturog sa gilid kan tinampo o mga establishmento. Kasi namin po, regularly man po yan, nagkakandak ng reach out, dati rescue mo niya, reach out operation, lalong-lalo na po digdi sa mga tugang tang mga badyaw. So sabi mi nga ni po kayan, mayo man po kuta ng problema na sinda mag-igdi sa tuya, alagad ay sinda magparapakihagad. Saka paghapon na, mapuli po sinda duman sa lugar kung saan po sinda naka-arestar. Kaya lang minsan, kung saan arabuton ning bangi, dumana sana na tururog na day man po yan dapat mangyari. Ngunyan na Peña Francia Festival, iniyang gusto nilang pakarhayon, hulit ang bako suwot magayon hilingon ang mga naghaharagad na may kaibanan pang mga aki. Hagad man ka CSWDO ang tabang kan mga barangay sa syudad din Naga, na dai na pagtugutan ang mga ini na magturog o mabanggihan sa saindang barangay. May mga bisita po kita sa syudad ng Naga. Siyempre ay surman yan. And siguro po, panahon na din na makiulay kami sa kada barangay na kung igwaman ng araw kaya na sitwasyon, sinda po mismo tabangan na o kaya sinda po mismo mag-aksyon na dai na po itolerate na duman sa inda magpaaga ang mga araw po kaning tao. O kung bako man badyaw sa ibang mga tao na minsan talaga nagdadarayo, ta sabi nga ni po kayan sa Nagada, maray ta ang mga taga Nagada, mga mayrakon. Pero mayo man po kami kaya ning dahil man po kami kaya nagkukontra. Siyempre sa pagtabang po baga, pero ilagta po sa tama. Sinabi pa kan CSWDO na mayo man maraot sa pagtabang, alagad ilaag sa tama asin dai na itolerar ang salanggibo kan grupong ini. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes. Mientras tanto, kabali sa pinaglilikayan ka City Social Welfare and Development Office na maotro giraray ang insidente din pangkukulog kan sarong nakikilimos matapos na dai mataawanan ning kwarta. Susog ki Ma'am Evangeline Manalo, yaon ang Naga City Police Office asin Public Safety Office nakatuwang kan sedang opisina para dai naman maotro ang araw kay ning insidente. Mientras ang Solid Waste Management Office man ang nagpapasubli sa CSWDO ning truck para ihatod sa mga harong o lugar ang mga badyaw na yaon sa Naga. May mga instances po na may nagsabi na kayan ka ito, may nagreklamo ng siring kayan, ina-actionan man po yan, katabang mi po ang PNP sa PSO. Ang nangyari po ka ito, ang opisina po, na request po kami ng sasakyan kung kadakulo na maray sa Suamo para po sararuan lang ang paghakot sa inda.
Kasi sinda po kaya kung mamamasdan siya, sinda, ngurarak-warak yan. Pero pag igwa pong saro na nakuha, isasabi na kung harain sa insi mga kairibana ninda. Nakakatiripon yan po. Pag nakatiripon na sinda, saka na po sinda binabalik. Sa iba pang bareta, intervention program para sa mga estudyante sa nagkaperang eskwelahan sa Naga, pinagdulok sa City Social Welfare and Development Office sa tahaw kan mga bareta na pagtumang kan mga estudyante sa indang mga maestra. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nagtauning kahandalan sa publiko ang nagkaperang bareta manungod sa mga estudyante na nagiging bayolente bako sa saindang mga kapwa-estudyante kundi sa mga maestra asin prinsipal na dapat nirerespeto sa loob ng eskwelahan. Digdi sa siyudad kang Naga, nakaabot naman ang mga baretang ini sa City Social Welfare and Development Office. Sinabi ni CSWDO Assistant Head Evangeline Manalo na may mga eskwelahan na nagpasiring sa sainda para maghaga din tabang sa mga arog kaining mga estudyante. Actually po, pira na pong barangay na, excuse me, na nag-igdi po sa Muya na naghagad ning tabang ay barangay eskwelahan. Kasi sa kada eskwelahan po, iwasinda ning ito bagang manual, yung parang manual of operation regarding sa child protection policy ninda. So duman, may mga eskwelahan po na nakatay up po sa opisina mi. Ipinaliwanag man ni Mama Nalo na maski nagpupon pa lang magpahilinging kakaibang hiro-hiro ang mga estudyante. Pinagtatawa na inining intervention program katuwang ang eskwelahan para di na mag-abot na mag-ibo paning maraot sa saydang kapwa. Saro sa mga nagiging kausa, iyong pagbali sa mga gang o grupo sa loob ng eskwelahan kung kaya ang trabaho ka mga magurang, yun na pero yung hilingon kung ano ang pinagkakaabalahan kang sayda mga aki para mailikay sa mga bakong tultul na gibo asin isipon sa ang saindang pag-eskwela. Pag may mga araw po kayo na estudyante na napuon pa sana, isigida po tinatawan mi silang intervention program para day na po sinda mag-abot pa sa mas malalang sitwasyon. Pero itong sabi nga ni between teacher, personnel kay school and children, maman, kumbaga itong between, ay igwa na pala saro, pero naanuhan mi naman po to na aksyonan mi man, tinabangan mi man si school and si Aki saka si Magurang, igwa po silang programa para po sa inda. Pig-obligami din, pig-sabihan mi din si dakulang role kang Magurang sa inda pong mga Aki. Naday po sinda magtugot na ang mga Aki po ninda luwagan, kumbaga ito bakong luwagan ni kakanong kung itong freedom na kung ano si gusto ninda, sina ang masusunod. Kaya dapat igwaning policy sa lawkang harong, lalo na sa pamilya, na araw kaning oras dapat ang aki yao na sa laong. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, diit naman lang kaso ng child in conflict with the law ang igwas sa syudad ni Naga kumpara kan mga nakaaging taon. Dakulang tabang igdi ang mga aktibidad na pinagigibo kan Barangay Council for the Protection of Children. Ipapadagos man kan mga barangay sa syudad ni Naga ang arog kay ni mga aktibidad sa mga jóvenes na mas mapapusog na maggibo ning tama asin makalikay sa mga salang gibo. Ang ngunyan po ang CICL tadikit lang sinda. Kumbaga po, dakulaon po ang tabang kang barangay Council for the Protection of Children para po ma-minimize na sinamor of CICL. So, dikit na lang siya. Bako ng araw katong mga nakaarayong panahon. Kasi may mga activities na si barangay, igwa na silang comprehensive program para sa inda. Nasabi may nga ni igtingan, kumbaga palawakon ang sa indang mga activities para duman sa mga aking at-risk. Kasi pag ini mga aking at-risk na ini, dahil ini matawan ng marina intervention, magiging CICL sila. Sa iba pang bareta, tulos na pinagpunan ka City Engineer's Office ang paggibo ng temporary stage sa may Plaza 15 Martires na masirbing viewing stand kad mga opisyales kang syudad ni Naga para sa mga aktibidades na gigibuhon mo niya na Peña Francia Festival. Sinabi ni Acting City Engineer Elmer Albo, inaasahan na matatapos ang pagtrabaho kan stage sa huring semana kan bulan ng Agosto. Kami po baga last week pa kami nag-mobilize po naman sa 15 Martires, nailing po nungan duman. Naka-enclose na po ito.
Pero nag-start na po naman, igwa na po nga mga scaffoldings na may mga metal na po dyan. Medyo si structural nakalaag na po, ma-flooring na lang po yan. Baka sa katapusan kang bulan, baka mahiling na nindo dyan ang kung si itsura kag stage. Patong-patong na kaso ang aatubangon kan sarong driver matapos siyang ireklamo kan dating karelasyon na OFW matapos natakuton na iwawarak ang mga sensitibong retrato kung dahil ni makikipagbalikan sa sarong entrapment operation. Naaresto ang sospek. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Inabutan kasubanggi kang Provincial Cyber Response Team, Regional Anti-Cybercrime Unit 5 asin Naga City Police Station 2 si alias Eric, 32 anyos, driver kan Zone 5 Barangay Balatas, Naga City, na hinahalat ang sa iyang dating karelasyon sa sarong apartel sa Zone 5 Maria Cristina Street, Concepcion, Pequeña, Syudad ng Naga, kung sa induman na pinagibok kang mga operatiba ang entrapment operation kay alias Eric na nagresulta kang pagkakaaresto kang suspect. Sa ginibong body search sa suspect, na-recover sa iya ang sarong plastic sachet ni subuot shabu asin sarong smartphone. Sigon sa Naga City Police Office, inireklamo ang suspect kang dati niyang karelasyon, hulit na ginagamit subot kaining pang blackmail ang masisela niyang litrato para makipaghilingan pa ang suspect sa biktima. Nagkaga po ng sarong entrapment operation, igdi po sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, igdi po sa sarong apartel kung saan sarong lalaki po ang nadakop, ninhulitan, nireklamo siya kan sa iyang, pwede tang masabing dating karelasyon. Iniyo po in relation duman sa mga itong nagbibideo, nagpipicture na itong pwede tang masabi as maselan o kaya private na kumbaga pang personal lang ko taninda. But ang nangyari, pwede tang masabi nagkasuwayan na ining duwa pero ginagamit na pang blackmail kaning lalaki si mga picture o video para makipaghilingan giraray sa iya ini yung babae. So, base duman sa place of location na meet up, posible na naghahagad ng sexual favor ining lalaki. Or else, ipapakalat niya dahil ng mga masiselang picture and video. So, iniyo po, ang lead unit po ang RACO, Anti-Cybercrime Unit, RACO 5, in coordination po di sa Police Station 2, Naga City Police Office, sakop ta po ini yung lugar kung saan nangyari ang entrapment. Kang nagkasundo na po na duman nga ima-meet up, duman mahilingan. So, iniyo po sa itong mga operatiba from RACO 5 as in kang Police Station 2, yaon na po duman nakapalibot na. So, kan na-confirm na yaon po duman si subject, ayun na po ito na nilaog na itong room and positive, tig-identify po kang victim, itong nirereklamo niya. So, ang nangyari, base po sa tuyang standard operating procedure, kaipuhan po ning kapkapan ang suspect, ninhulita baka igwa ining mga kontraband, baka ini igwa ning kutsilyo, badil, para din sa safety kan sa tuyang operating units. And upon search, igwa pong nakuaning sarong sachet na pinagtutubudan may laog ning shabu. Maatubak si alias Eric sa kasong violation of RA 9262, grave coercion section 6, RA 10175, as in violation of section 11, article 2 Republic Act 9165, possession of dangerous drugs. Nasa kustudiya mo niya kang Naga City Police Station 2 ang suspect habang hinahalat na masaangatan inin kaso. Ang ikakaso po maliban duman sa violation of RA 9262, sasampanta din po siya ng section 11 under 9165. Igdi pa po pala sa 9262, dawa pa magka-relasyon ka mo, kasal o igwa ka mong dating relationship, dahil mo pwedeng persahon ang sa imong partner na mag-engage sa sexual activity. Kasi pwede din yun maglaog sa aron po nga ito, grave coercion. Itong pinipersa, pinipirit, dawa po nga ni sa mag-aragom na, karasal na, igwa pa kitang inapod na marital rape. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak.
Huli sa nangyaring entrapment operation Kasubanggi sa Sarong Aportel sa Zone 5, Maria Cristina Street, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, kung saan tinakot kang sospek ang dati niyang karelasyon na ipopost sa social media ang mga pribadong litrato kaini. May pagirumdom ang Naga City Police Office sa publiko, urog na sa may mga karelasyon na dais subot magpadara nin mga sensitibong retrato na pwedeng gamiton laban sa inda. Susog kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant Spokesperson kan NCPO, ang mga araw kaining kaso na konektado sa cybercrime. Ang bako naman bago sa Regional Anti-Cybercrime Unit 5, urog na ta-expose na ang kadaklan sa mga social media platform. Siguro dapat sasato yung mga paraan tabay sa mga nagdadalang po kaini na dahi nanggad magpadara ning kung masasailang parte kan sa toyong hawak o lalo na itong mga activity tabaka ini po magamit ini laban sa satuya. But itong inapod na consensual na activity, dapat po may consent. Minsan pag nagsurwaya na, nagagamit na laban sa imo. So pangapodan ta na lang po giraray. Ini pong sa kaso kan cybercrime, ang kakapot po talaga ni itong RACO 5. So yan po senda itong mga statistics, yan po senda ang records. Pero bako po ini yung bago na kaso sa cybercrime, lalo na bako man lang po sa sexual favors nangyayari ni igwa din itong mga online scammers, itong mga naghahagad ng mga padara. So makonsider din po yan as online cybercrime. Igwa din itong mga panraraot sa tao, so cyber libel din po yan. Manlain-lain po na kaso, ang pagkakaiba lang po kayan, ginigibot, nangyayari ang kaso through cyberspace o sa pagiging internet, sa pagiging Facebook, as in ano pa man na social media platforms. Sa iba pang police report, padagos pang pinag-iimbestigaran kan Gorchi Torena, Camarines Sur ang insidente ning pangtataga na nangyari sa Barangay 4 Kanasabing, Banwaan. Susog sa report, nagkaigwan ng diskusyonan ang biktimang si Ayas Nilo, 38 anyos kan Barangay 3, asin ang sospek na si Ayas Onyo kan Barangay Pambuhan, Gorchi Torena, Camarines Sur, na subuot na problema sa pag-iisip. Nagpulis subot ang sospek asin kan magbuelta, may bit-bit na ining sundang asin tinaga sa payo, asin sa walang kamot kan biktima. Nasaway man ang sospek kan mga nakahiling kan insidente, asin dagos na ining nagdulag. Sa Nabua, Camarines Sur, liwat na aresto kan mga tauhan kan Nabua Municipal Police Station ang sospek na si Ayas Don, 42 anyos, sa pinagibong anti-illegal drug buy bust operation Kasubanggi sa Barangay San Jose, Pangaraon, Kanasabing, Banwaan. 0.2 grams din subot shabu na may street value na 1,360 pesos ang nabakal sa sospek. Kan gibuhon ang body search, na-recover pa sa iya ang 500 pesos na buy bust money asin duwa pang sachet ni subot illegal na droga. Huli kaini, uminabot sa 1 gramo ang shabu na na-recover subot sa sospek na nagkakantidad 6,800 pesos. Padagos sa mga bareta, inatindera ni Camarines Sur PNP Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. ang pinagibong mass casualty simulation exercise kasudma na pinagibo sa Provincial Capital Grounds sa Banwaan in Pili, Camarines Sur. Digdi pinagdemonstrar kung paano ang pagresponde kan PNP asin iba pang ahensya kan gobyerno. Obheto subot kan simulation exercise na mas mapakusog ang kaaraman asin pagiging andam kan gabos na ahensya kan gobyerno en kaso mangyari ang siring na insidente. Sa iba pang bareta, pinagibo kasud manghapon kan Philippine National Police Regional Office ng Anti-Fake News Consultative Forum kaibanan ang gabos na estasyon kan pulisya sa Bicol. Sa Naga City Police Office, sinabi ni City Director Police Colonel Gilbert Fariñas na importante subot ini na maaraman kan lambang personahe kan PNP para masimbagan kung ang mga nagluluwas na impormasyon sa social media ang totoo asin may kaibahan na ebidensya. Kaibanan man ang media sa forum na iyon naghahatod di mga napapanahon na bareta asin impormasyon. Ito yung important na itong seminar natin ngayon isang araw, itong Anti-Fake News Consultative Forum, para ma-address po natin yung mga lumalabas na issues na against, lalo sa PNP natin. So ito, nagkaroon ng lecture yung members ng media, subject matter expert, tapos naging participant dito yung ating mga opisyal na PNP, lalong-lalo ng mga chief of police, Baya Sublan naman.
Opo, dito naman sa atin meron tayo yung every Monday na ginagawa to address kung totoo ba yung lumalabas na mga issues regarding sa mga news na lumalabas sa Naga City. So far, wala pa naman po natin nakikitang problema pagdating doon sa dissemination natin kasi unang-una nandito man kayo as part na press corps ng NCPO na alalay sa amin para mag-disseminate kung ano yung plans and program ng... Opo, malaking tulong po talaga ito. Yung kasama natin sa media na mag-disseminate yung mga tamang informasyon at hindi po fake news. Sa akin po bilang isang officer ng PNP, siguro sasagutin po namin kung tama ba o mali. Kaya immediately kung may nalaman po kami na hindi tama, agad po kami sumasagot dun sa comment section or anything na pwede magpa-interview yung PIO natin to address that issues na lumalabas. Sa Naga City naman, close coordination naman po tayo kasi unang-una mayroong office po ng Regional Anti-Cybercrime Unit dito. So every time na mayroong issues or complainant, papunta po sa mga police station natin, immediately nagkaroon po ng interoperability between the regional cybercrime and local police po. Ano po, usually may complainant po usually yung nagre-report sa station natin about more on cyber bullying, ganun. Yun ang mga report natin. Usually, nag-uusap na yung investigator natin, tapos yung cybercrime unit natin. So, sila po yung gumagawa ng action taken na ma-address po natin ito. Sa mga kababayan po natin sa Naga, tignan po natin yung source ng information, kung legit ba o hindi. Then immediately, kung duda po tayo, inform po natin yung concern na tao kung totoo yun o hindi. Yun lang, para makatulong po tayo. Huwag na nating i-share, huwag na nating i-spread para hindi na po maging viral pa kung hindi. Padagos sa mga bareta. Sa nakalihis na mga aldaw, sunod-sunod ang linog na namatayan sa mga banwaan sa primerong distrito kan Camarines Sur. Kasubagong alas 6:32, nagkaigwan ng linog na may magnitude 3.7 as namatayan ng intensity 2 sa Lupi, Camarines Sur, intensity 3 sa Pili, Camarines Sur, intensity 1 sa Ragay, Camarines Sur. Nasundan pa ini kasubagong alas 8:03 nin magnitude 3.5 as namatayan sa banwaan nin Pili as Ragay, Camarines Sur. Susog ki Dr. Paul Alanis Canfivox, maikukonsiderar ining earthquake swarm. Dito sa Lupi, sa nangyayari ngayon, paiba-iba. May magnitude 4 point something lang isang araw. And then may mga nakukuha kaming mga magnitudes na less than 2. And ito, yung pinakahuli ay magnitude 3.2, yung kaninang bandang alas 8. So, pabago-bago, no? This is a classic na earthquake swarm ang tawag. Padagos sa mga bareta. Mientras na mainit ang isyu ngunyan sa West Philippine Sea, urog na ang panghaharas kan mga barko kan China sa mga barko kan Pilipinas, madadalan man ngunyan sa sinihan sa syudad kan Legazpi ang documentary film na Food Delivery na ang direktor ay si Baby Ruth Villarama. Showing ini puon kasuodma hasta Agosto 19. Ang documentary film mapahiling kan mga aktibidad sa kadagatan na pagsasadiri kan Pilipinas, urog na ang paghato din mga tabang sa mga parsirang Pilipino sa kadagatan kan Pilipinas. NCF College of Teacher Education maugmang sinabat ang panibagong academic year 2025-2026. Ang detalye sa report ni campus correspondent Dylan Talagtag. Sa duwang aldaw na orientation seminar kan College of Teacher Education kan Naga College Foundation, presente sa event ang mga freshmen sa kada departamento arog kan Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, as in Bachelor of Physical Education. Bakusan na nakasentro sa pagdiscuss ng mga importanteng pagirumdum sa mga estudyante ang pigibo, kundi pati na ang mga bagong plano sa departamento. Sa event na ini, formal nang ipinabisto ang Foreign Language Program o FOLA, ang bagong programa sa departamento. Ipinaliwanag ni Dr. Onward Ognita, Dean kan College of Teacher Education. Our College of Teacher Education now will be following the revised curriculum which had been approved by the Commission on Higher Education, but the copy of the revised curriculum had not been forwarded yet to Naga College Foundation. The FOLA, the foreign language, is actually a new subject in preparation for our students who will be fielded
not just in the Philippines but abroad for their practicum. Ipinaliwanag man sa orientation ang manungod sa mga paabot na aktibidades, pati naman ang man iba-ibang organisasyon na pwedeng balehan kan mga freshman students. Sigon kay Nico Ricafrente, coordinator kan NCF Extension Community Services, ang sindang office saan makakatabang sa mga estudyante sa manlain-lain na paagi, arugan pagdagdag kan sa indang kaaraman asin eksperyensya. They will extend their knowledge, expertise sa different partner communities ni NCF. Kasabay man sa pinagibo ang organizational fair kung saan nataunin siyang saan mga estudyante na ipahiling ang sindang mga talento. Na may kanya-kanyang creativity ang mga organization na ginagawa upang mas ma-engage pa yung mga students. I think ma-improve sa skills ko is when it comes to public speaking and my creative skills po. Sa paagi kang event na ini, preparado na ang mga estudyante kan departamento na hampangon asin kung ano ang aabangan sa panibagong academic year 2025-2026. Para sa GNN TV 48 Naga, Dilan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-followan sa mo yung official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mo yung official YouTube channel, GNN TV 48 Naga. Para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Ng Naga City Police Office. Man pinagsubok kasi na makasula na isuspender ang Sa pinagkas. tao ka ng isyo sa warning drugs, palagos man subot ang higit na Ang tubig baha, nung hinabot pa sa lampag na magiging. siya na anas tirong tuming kalayo ang apektado kan kasi. Newsbreak. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy.
From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Market your future. It all starts here at the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Gika na ba?